But please, if you are new member in this platform, do all your effort to subscribe in this channel. Please, ali niŋ ali baadiŋmaa lom, Mr 10 Kobo. Please subscribe in this channel, I beg you. Naati Bii, please, I beg, I beg you. Well, hi guys, it's your boy Nati B. I'm back again with another new video. If you are new here, don't forget to subscribe to my YouTube channel. People, log on to Bayaya Nati B, unu done know. YouTube, you know, and subscribe straight. Ho, bari tooɲaa, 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 bii musoolu be moolu kijoo bo la. Ɲiŋ ne teroo busa. Bii wo naata le de, bari jaahali kuu le be nte fanaŋ daa de. Nati B, why? Nati B, why? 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 Ɲiŋ internetoo kono, niŋ i naata waati wo waati, niŋ i maŋ a je i ɲaa la, fo i si a moyi tuloo la doroŋ. Bari miŋ faŋo be nte jaahali kaŋ, na musoolu, na sunkutindiŋolu, minnu ka taa ɲinindiroo la bantala bankoo kaŋ. Wolu le la kuwo ye nte jaahali de, ɲiŋ luŋo kono TikTok ye nte kijoo bo le. Baadiŋ TikTok-nkoolu. Fo jaahaloo. Niŋ n ye a maaje, hani moolu ye muŋ ne fo, n te soŋ na. Ali ko Dubai be moolu kijoo bo la. N ka ɲaa kasi. Walla fifeeyaa. Niŋ a la koliyaa saasaabu, wo kodi sotoo la koliyaa saasaabu, moo niŋ wuloo ye i laa. Bii ɲiŋ miŋ be keriŋ tenteŋ, na moofiŋ musoolu be miŋ ke kaŋ teŋ. A niikuyaa warata, a maloo warata, a balafaa warata. N maŋ bo naŋ wo to fanaŋ, janniŋ kacaa ka naa mee kotenke. Ŋa naa moo fanaŋ je, moo be buwo ke kaŋ a daa kono. Wo bee muŋ ne kamma? Kodoo. Muŋ na kodi kuu lom ɲiŋ ti? I ye taa ka i daa yele i ɲoŋ hadamadiŋo la. I daa yele ka buu kewo ka a ke i daa kono. Puru muŋ? Ɲiŋ duniyaa kodoo. Bii jamaani dindiŋo tilimbaliyaata de. Sako ntolu la ɲiŋ jamaani labaŋo, dindiŋ tilimbali baalu le ka wuluu, dindiŋ kunna kuu baalu le ka wuluu ɲiŋ jamaani dindiŋ. N na brother, a fo kotenke fo i ye kuu loŋ jee le. N ka a bee le fo i ye, ŋa feŋ loŋ jee, ŋa feŋ loŋ jee, n ɲininkaa. Woto niŋ i ye a tara i ye kuu loŋ jee, a fo moolu ye dindiŋ jumaa le kuriyaata wo to. Saka sulaa dindiŋo. Ila fi ko. Moro sulaa dindiŋo ɲoŋ dindiŋ tilimbaloo bii n baa ye wuluu nene maa. Niŋ n ye a maaje, hani moolu ye muŋ ne fo, n te soŋ na. Bari n faŋo le ɲaa ye ɲiŋ video je. Fo ɲolu buka i miira, fo siniŋ saama, itolu be ke la faalu le ti baŋ, wo i be ke la baalu le ti, wo i be ke la saama alifaalu le ti. Woto ali ŋa kuu ke miŋ ye a loŋ ko sooma, n diŋolu niŋ mamariŋolu, niŋ i ye n na kumoo fo, i te i kuŋo jimi la. Walla i taamaɲaa si ɲiiɲaa i buloo kono. N ko i ye ɲiŋ duniyaa kodoo, ite le be sii la, i ye a fo n be a ɲaa la keseŋ na le, n be kodoo soto la ɲaameŋ. Bari doolu bi jee ɲaa la keseŋ kuu te wolu daa to de. Why, man? Wolu ye wo kayi, i ye kodoo yitandi i la rek, i ye a fo i ye a ke ɲaa wo ɲaa rek, itolu be a ke la wo ɲaama le, dankoo rek i ye ɲiŋ kodoo soto naŋ. There is gold in everything we are doing. Taamoo be koleyaariŋ teŋ ɲaameŋ de. Afrika niŋ Dubai be jamfariŋ ɲoo ye ɲaameŋ. I ye naa i ye visa kuntu, i ko i ka taa muŋ ne la, dookuwo. I ye naa taama, ndenkem, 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 ndenkem. Denkem, denkem, denkem fo Dubai. Ka i laa. I ɲoŋ hadamadiŋo ye a juwo yele, ka buwo ke i daa kono fenteŋ fo kodoo. Auzubillahi mina shaitan. Alright, Queen Sallah, bari ite faŋo ka tu taa niŋ naa la Dubai. Dubai businessoo be ɲaadii le? Aniŋ fanaŋ, atolu miŋ ka taa Dubai fanaŋ duŋ, atolu fanaŋ, ali ka ɲiŋ kuwolu je ɲaadii le? Ntolu miŋ dalita taa la jee de, n nene maŋ ɲiŋ siifaa loŋ jee. N ka taa n na marsandiisoolu le saŋ, ŋa seyi, ŋa a waafi. Bari muŋ, i niŋ kodoo le bi taa Dubai, i ye marsandiisoo soto jee, bari ka taa kodoo ɲini jee. Niŋ i maŋ taa ke tara dookuulaa ti, a si taa i duŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko Allahu Akbar. Ŋa ɲiŋ video jiibee, video ye n niyo kuyaa ɲaa wo ɲaa de, bari kuu kiliŋ ne fanaŋ naata n sunu ɲiŋ video fanaŋ na kuwo kaŋ. Kabiriŋ n naata ŋa a jiibee, a keta moofiŋo ti. Haa, wo dulaa ye nte miira le de. Anduŋ fanaŋ n naata a jiibee fanaŋ, i bi naa ntolu moofiŋolu muta la ɲaameŋ fanaŋ. Fo jaahaloo. Niŋ n ye a maaje, hani moolu ye muŋ ne fo, n te soŋ na. Bari n faŋo le ɲaa ye ɲiŋ video je. Queen Sallah, n ko nte ŋa n na niikuyaa daa fo le, i ye a loŋ. Nte maŋ a loŋ daameŋ fanaŋ ye ite fanaŋ niyo kuyaa ɲiŋ video fanaŋ kono. Parce que a kuwo ye n niyo kuyaa baake le, a ye n malu. Komi musoo le mu n ti. A ye n malu baake. Wallahi. Ɲiŋ ne Sane Creation ti, a la contact information o fele jaŋ. Niŋ i lafita ka a loŋ fanaŋ, bayi jamaalu le fanaŋ be a bulu kaŋ, bayolu miŋ kara fanaŋ, aniŋ bayi koteŋ jamaalu fanaŋ. Designing wo, i niŋ i kee le wo, wo i niŋ i la musoo le wo, wo i niŋ i la sunkutoo le. Miŋ wo miŋ rek, atolu lafita a la rek, ali la bayoo ke ɲaa wo ɲaa la, ali lafita a design ɲaa wo ɲaa la fanaŋ. Ali nataaloo send a ye rek. Kararoo wo doroŋ ne koyita a ma.